드디어 본격적인 축제의 막이 오르고 국내외 도예가 23명이 모여서 투박하지만 멋스러운 막사발을 만드는데요. 손이 가는 대로 자연스럽게 빚은 그 모양새가 막사발의 매력이죠. 와우! 막사발! 이야! 오! 이 지금 체험할 수 있는 건데 I wanna challenge, yeah! Yeah, you want to try? try, yeah! 오케이. 저도 그 매력 속에 퐁당 빠져봅니다. 네. 꽤 어려워 보이는데 그래도 잘 만지시네요. 저니까요. 저 잘할 수 있어요. 약간 모양이 달라진 그 느낌이 막 손에 느껴지네요. I love Maxabal Festival, yes. I love to meet all the other friends and to learn about different cultures, about Korean culture this time, yes. And I've met some new friends and some old friends. So some of them I already knew from Beijing. And yes. 한국과 독일의 합작품입니다. 완성됐네요. 네. 손으로 빚기 때문에 하나하나 이 각자의 개성이 묻어나는 막사발처럼요.